Veits tiblab. Mis tibladest sa räägid? Tead, et mulle ei meeldi need asjad. No tere rahvas! Lõpuks jälle meil uus auto, mida filmida, sest et Raks otsustas, et ta ostab lihtsalt tõua auto. Nii lihtne ongi. Kia Ceed ja ma arvan, et kõige lihtsam. Alustame välimusest. Auto välimusest hakkame rääkima, siis tegelikult auto on, no ta veits näeb natukene, sa saad aru, et Kia on püüdnud auto sportlikuks teha. Ta on veits jäigema vedrustusega, ehk siis on näha ka, et ta on veits madalam. Tagumik on süge alla poole, taga ja esisplitter. Spoila on. Need nagu midagi ei tee tegelikult sellel autol, sest ei ole tegelikult nii kiire auto, aga ilu pärast ikka nagu vana hea, sest et võiks mitte. 2 sumpsi on taga, see jäi mulle silma. Ja need on päris sumpsid. Ja päris sumpsid saab lükata näpu sisse, kui tahad. No need väljad on vapsi 18-40 profiiliga. Täidavad rattakoop ära, talvel on päris natukene halb, rattakoopad lähevad kiirelt täis asju, aga ei, muidu on ilusad. Punased piduri kuidagi supportid. Pidurisadulad. Plus 2 kabbi. Sellest maru ei saa, mis bardak seal ees toimub, et seal mingi 24 erinevat tuld on nagu küljes. Küll, jah. Et seal on mingisugused tavatuled, siis on päevasõidutuled, siis on udutuled ja neid on kokku seal mingi, ma ei tea, kui palju. Päevasõidutuled on 8. Toonklaas on taga. Ja sükene toon, et no ei näe sisse. Ei päeval, ei öösel. Üks asi tal on välimuse kohta. Tal on endiselt see, no ta on kui 2016 aasta pill, aga tal on see antenn katusel ikka. Võiks see hai saba olla, mitte see füüsiline antenn. Ai, jaa, on küll antenn katusel, ja. See on nagu üks miinus, jah. Ei, mina olen rahul. Äge auto. Ma arvan, et on aeg sisse poole liikuda. Vaatame, mis selle auto seest kauniks teeb. Sisu, mina oskan sisust palju rääkida, aga ma arvan, ma kõigepealt kuulaks ära, mida Fredi sest sisust arvab. No davai, ma räägin ära sulle. Põhimõtteliselt auto sisu on nagu põhimõtteliselt igal autol. Mõned erisused on lihtsalt minu silmis seal. Näiteks liti välja nüüd. No sportistmed on, eks ju. Recaro istmed. No Recaro istmed. Võiks olla integreeritud peatugi, aga ei ole. Nimme toega. Aga on nimme tugi vähemalt. Reguleeritav. Nii, siis sealt edasi minnes, sportrool paljudel autodel leiab siukse, aga see on ikkagi sportrool ja sellel on rooli soojendus. Ja, see on sitaks hea talvel. Siis rääkides sellest infotainment süsteemist ehk siis sellest multimeediasüsteemist, see on suht aegunud minu arvast, sest et aasta, mis on 2016 aasta auto, et ta on suhteliselt ikka ajal jalgu jäänud minu meelest siuke veits nigel. No nüüdseks ta jääb ajal jalgu, aga ma arvan, omal ajal ta ei kõva. Navi on sees. Et seal on küll navi sees, aga kes üldse kasutab auto navi nagu?
mingeid moodsaid tugesid seal ei ole neid Apple CarPlay asju, aga noh, nagu Raks ise ütles, siis teda ei heiduta see. Topsihoidjad on olemas, mis on positiivne. 2 tükki. Ees või? Ees on taga on ka. No, taga on käetugi ja milles on 2 topsihoidjad. No vot, see on normaalne auto, saab kohvitiksu. See on kohvitiksu approved, jah. Noh, L-aknad, särgid, värgid. 4 ja kõik automaat. Panoram katust ei ole? Ei, aga 4 korda L-aknad ja kõik on automaatsed üles all. Mul on ka. No räägi, mis sina siis sealt räägid, et minu jaoks rohkem seal midagi niisugust erilist ei olnud. Digitaalne tahomeeter, vajutad GT nuppu, siis speedomeetri display muutub, hakkab sulle näitama turbolaadimise seda kilopaskaleid ja ehk siis turborõhku ja samuti näitab ka tõmmet näitab. Tõmbemomenti raisk, Newton-meetri näitab. Classic Kia, ikka kõva plastik ja päris korralik salongi müra on ikka tegelikult. Esimene osa on nagu ikka nagu enamus autodel siuke viisakas ja siis kui lähed sealt juhi istmest taha poole, siis sealt nagu kohe kvaliteet langeb, et kõva plastik ja kõik kütud ja siuke. Aga jah. Esimene ots ongi see tähtsam. No ja vaata, see on täpselt see mindset, mis mul on, et nagu kui ma ostan auto, siis ma vaatan, et nagu juhil oleks mugav ja hea. Mul on täiesti savi, kas tagaistujatel on hea või halb, sest et ma ei istu taga ise. Just nii. Aga kuna ma arvan, et on aeg meie järgmise ja viimase teemani, siis võtame ette selle auto performance'i. No nii, räägime siis mootorist kõigepealt. Mootor on tegelikult päris normaalne. 1.6 turbomootor, 150 kilovatti. Bensiin. Jaa, muidugi bensiin. Ega see mingi diiselrallipill ei ole, mis on nagu normaalne. Vaata, kui Raks saaks mingi diisel mingisuguse värgi ostnud, siis ma ei tea, pettumust valmistav oleks elu jälle. Jaa, bensiinikas ja tegelikult päris hea mootor. Turboläägi on veits tunda, nagu ikka. Manuaalkast on asjal, mis jah, teeb võib-olla vahepeal veits lõbusamaks asja, ega mina eelistaksin automaati ikkagi ja nii lihtsalt on minu eelistus. Gaasipedaali all on ka väike nupp, mis paneb natukene kiiremini minema. Ja siis, kui rääkides sellest jõu mahapanekust, siis esivedu, ehk siis talvel suht nigel tegelikult, aga suvel ei saa aru vaata väga. Et muidu oleks nagu suht super vaata, kui oleks näiteks nelikvedu. Aga noh, Kia ei tee väga nelikvedu, seega pigistame silma kinni. Nii palju, kui ma testinud olen, siis GT versus tavaline mode annab natukene tunda. Natukene erksam auto on küll ja läheb vähe täkusemalt edasi küll. Aga põhiline asi, milleks GT-d ikkagi sisse pannakse, on see, et ikkagi sumps hakkab teist häältega. Jaa, mis on hea, see auto on ehitatud enne seda, kui hullud euronõuded tulid sumpsidele, ehk siis see teeb ikkagi natukene rohkem häält kui nagu tavaline auto. Aga noh, teha see garantii saab läbi, siis teeme nii straight pipe'i sellest. Õige. No lühidalt öeldes, Forest Forini läheb ilusasti selle autoga. Jaa, Forest Forini läheb tõesti ilusasti ja kui asfalt on kuiv puhas, siis auto läheb sinna, kuhu vaja ka. Ideaaltingimustes. Et siukest ilmadega nagu meil siin viimased paar kuud on olnud kindlasti nagu sotiga kurvi ei tasu minna nagu. Mis me siuke 10 punkti skaalal anname siis autole? Mina ütleksin, et kuna arvestades varustust ja kõiki neid asju, siis mina annaksin siuke 6,5, 7, 10. Jah, minu arvamus on veidi, ei saa väga erapooletu olla, aga ma ise mõtlesin ka kuskil 7 ümber. Ütleme nii, et jätame teistele, see on esimene kord, kui me hindame, et jätame teistele autodele ka ruumisi. Tubli 7, paneme 6,5. Kia Ceed, tubli 6,5. Kuulge, aga selline ta sai. Näeme varsti järgmine kord. Teie aga ärge unustage panna subscribe, väike like. Ja varsti, kui te panete neid subscribe ja like, siis meil varsti on tonn täis ja siis hakkab minema. Me oleme nii lähedal. Davai, teeme selle ära. Natukene veel. Siis saate uusi asju ka näha peale saadete. Aga davai, kirjutage, joonistage meile ja näeme. Bye!